Yes, e bon apremidi tou bann ser internot. E zordi nou retrouv nou anfas du pon de Nicolet la. Alor, zot kone, ena larivier. Ena enn madam ti lans enn lapel aled depi lor rezo. E mo pa kone kisannla ki'nn fer sa pou li, me ena enn dimoun inn fer sa pou li. E alor, so problem li, li dormi deor, li ena so bann zanfan tou. La, so bann zanfan pa la. Inn depoze avek so bann fami, mo panse. E mo'nn gagn lokazion koz avek madam la. Mo pa'nn ignor li, sa misie la inn amenn mwa isi, parski mo pa tro kone kot sa li reste. Me mo montre zot enn tigit kouma enn dimoun pe viv, sirtou enn lane parey. Lontan mo rapel ti ena, me mo pa ti kone si pa ankor ena. Right? Bann internot, zot kapav share sa live la. Bann dimoun ki anvi vinn rann madam la enn vizit, zot kapav. E seki ena enn baz, enn ti lakaz, ou enn plas kot li kapav mem gardien, ou sepa mwa, omwin enn sans, on va dire, pou li pa res deor. Ti pou mari meyer, me mo pa ignor dimoun, e nou pa la pou ignor personn si. Dime li kapav mo tour, li kapav zot tour, li kapav ninport kisannla so tour, sakenn son tour sa. Lavi li kouma enn karma sa. Konpran? Mwa ti krwar se pa enn ti baz, dimoun res la. Madam la apel Madam Sharmila. Right? Get so ti lakaz kot ete. Sa enn ti lakaz sa, hein? Inn ranz so main courante. Enn ti larivier ki pas la. Madam Sharmila, bonzour. Wi. Wi. Tann mo. Tou reste. Yo. Savedir ou dormi dan sa camping la? Wi. Sa, plito, mo dormi la avek mo bann zanfan, tousala. Sa, mo lav-linz ki fer lapli ti pe tonbe de trwa zour, pa ti ena nanye, misie. Me tou nou bann zafer ti tro sal, tro labou, sa, me nou lave. Vwala. Met tou linz sek la mem. Enn plas kot bann zanfan zwe isi. Me li dezord, boukou ki fer li dezord parski lapli. Li fer partou, li fer partou, me gout gout delo tonbe. Aya. Gout gout delo tonbe touzour. Vwala, sa mo fer delo. Anfin, tou inn vid la pou le moman, misie. Ou res la ou tousel? Mwa ek mo de zanfan, wi. Ou de zanfan kote? La, apre 5 mwa, zordi, zot al bengne kot ladam. Li vinn ed mwa li osi, parski li trouv enn video ki mo'nn poste. Li pa kontan, me li enn fami de lwin. Li vinn get mwa e so ser, li pran bann zanfan al bengne. Kouma ou apele? Mo apel Sharmila, boukou dimoun konn mwa par Karuna. Ki Sharmila? Sharmila Douki. Sharmila Douki. Ok. Vwala sa madam la, get kouma li viv la. Ou pa dan okenn zafer, ladrog, tousala? Non. Anfin, boukou dimoun dir, "Ah, fam la droge, ah, fam la droge." Me pa bon ziz dimoun, bizin konn dimoun la ki li ete avan. Pa get laparans, wi. Laparans, boukou dimoun, zot la pou koz zafer dimoun, la pou fer palab, me dimoun pa kontan dimoun so progre. Me mo pena okenn problem si mo fer enn tes disan. Vwala, mo dakor fer enn tes disan pou prouve ki mo pa droge. Pa get laparans, me... Ki mesaz ou ena pou popilasion? Dimoun ki pe get ou, sirtou sirkonstans ki ou pe viv. Ou kone nou fam, ki ou ena pou dir? Ou kone nou fam, nou pas boukou mizer. Nou res trankil akoz nou ena zanfan. Me di moman, kan ariv ler zanfan, kan nou ena pou koze, bizin koze. Silvouple, enn ti ed, enn ti pous pa kout nanye sa. Mo bann zanfan vremem pe bizin enn ti ed. Silvouple. Rakont nou enn tigit lavi kouma ete isi. Ah, Segner Zezi. Li enn larivier, misie, boukou lwin avek dimoun, parski dimoun isi bien move. Enn bout dipin pou donn mo zanfan, mo garson kapav dir ou, malerezman li pa la, li ti pou dir ou. Resaman, mo demann enn misie enn dipin, mo dir li kouma donn mo garson, silvouple, mo garson pa manze de zour, nou dormi larivier, lapli tonbe. Mo garson dir, "Tchatcha, enn bout dipin ar ou." Li dir, "Be, zisteman, sorry pou langaz, mo redir." Dakor. Be, rant dan loto, fer sa. Mo garson nek get mwa, dir, "Mama, kiete sa?" Be, parski li ena li osi. Be, "Mama, kiete sa?" Mo dir, "Non, les li." Li dir, "Mama, li pou gagn dipin, mama, nou ale." Mo dir li, "Non, nou ale." Li dir, "Mama, les li, to kone, nou ale. Mo fouy poubel, mo donn twa manze, to manze to osi." Mo dir, "Non, poubel, non." Fraksion segonn, kouma nou vinn larivier, mo trouv mo garson koumans fouy later, koumans manz lever. Li manz zanimo, manz ti zinsek. Li fer. Li feb, be mo konpran zanfan, me se zanfan ki pas mizer. Enn travay pa kout nanye, me malerezman, mo pena kart didantite osi, parski tou zafer inn perdi. Ou kart didantite kote? Ena, kan delo lapli tonbe, larivier kan monte, me tou inn ale, misie. Mo ti pe kwi dan dibwa laba. La, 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 mo ti pe kwi dan dibwa, me malerezman, dekti karay, tou inn pas lot kote, inn ale la. La, la, zis la, la. Konbien tan ou dormi deor? Mwa, konbien tan mo dormi deor? Konbien tan ou la, koumadir? Isi la, dan plas la, la, sa fer plis ki enn mwa. Enn mwa? Wi, isi dan plas la. Me dan sa landrwa la, boukou tan mo dan sa landrwa la. Me isi la, plizier dimoun inn vinn ed mwa. Ladam osi inn ed mwa. So bolom ki ti ena inn ed mwa. So lafami inn ed mwa pou ranz bann plas la, pou met sa bann pre la, pou met sa bann plastik la. Me malerezman, kote nouritir, bann la mem dan problem. Boukou dimoun dan problem, boukou dimoun dan problem ki merite vremem. Me pena enn roupi pou fer bann zafer la, misie. Lor ki nimero kapav kontakte ou? Mo kit enn nimero. Sa nimero la, si kapav kontakte ou? Vwala, ena nimero la, 580 95 432. Mo redir nimero la. Mo pou met nimero la taler lor sa post la. Savedir, ena dimoun inn telefonn mwa, inn dir mwa vinn get ou. Wi. Inn dir mwa ki... Wi. Bann la inn vini, inn vinn gete, parski vreman nou dan le bezwin. Ena dimoun inn vini, inn get mwa, anfin, inn telefonn mwa, inn dir mwa ki ou dan extrem povrete, ki ou dan problem. Wi. Kouma ou kone, mo pa enn depite, mo pa enn minis, mo pena larzan, mo pena... Inn vini la osi. Wi, me... Dimoun donn fos espwar boukou, misie. Wi. E dir mwa ki ou dan difikilte, mo pa ignor ou, madam, hein. Mo pa ignor ou ditou. Sof ki, koumadir, parfwa, nou bizin demande, se vre, se vre. Nou bizin demande ki sitiasion ou ete. Hein? Dir mwa, demann ou si ou dakor pou pas lor rezo, maximum dimoun kapav ed ou. Right? Parski de lame bate fer son, kouma nou kone. Mo tousel mo pou kapav, ou kone sa. Me si, mo espere si enn Morisien trouv ou lapel, pran ou, ou sa enn ti mezonet par la kelkepar, pa bizin dormi dan kondision la, madam. Mo kone ki te, me boukou dimoun, fos espwar boukou ena isi. Dan kondision la, non. Sa non. Sa nana extrem sa, madam. La, kot sa ou kwi manze, pardon, silvouple? Ou kwi manze la, la. Me vwala, lapli inn tonbe, misie, kouma ou pe trouve, partou dezord. Mwa, mo pa la pou fer piblisite lor ou latet, mwa, hein. Non, non. Ni fer piblisite. Wi, mwa pa la pou fer piblisite. Definitivman, ou pa pou trouv bel zafer. Non, seki mo pe dir ou, mo pa la pou fer piblisite lor ou latet, ni rod tro lor ou, lwin de la, mo'nn vini, mo'nn koz ar ou, mo'nn demann ou si ou anvi rakont ou listwar. Li mari inportan pou dimoun kone ki sitiasion ou pe viv. Fode trouve poukwa. Kan nou koze ar labous, pa kone sa. Koumadir Toma, li ti dir Zezi, kouma mo get to lame, mo ete, se pa vremem to mem sa. Lerla ti ena enn tras dan so lame. Li ekrir sa dan Labib. Li inpe parey koumsa. De nos jours, tou dimoun kontan trouve poukwa. Be nou montre zot. Right? E la, kot sa ou dormi ou? Vwala, pe parfwa anba, misie, me la, ayo. Ou dormi la? Wi, mwa ek lezanfan, mama. Bann zanfan dormi laba? Ok. Bann zanfan dormi laba. Amenn sa nimero ki ou ti donn mwa la, silvouple. Vwala, bann internot. Vwala, donk, kondision sa madam la pe reste. Mo kapav dir zot, se dan enn bwa net. E nek donn mwa nimero ki ou ti pe dir la. Vwala, bann kamarad, ena enn nimero la. Sa nimero la, se 58 09 54 32. Sa nimero la, eski si enn dimoun anvi donn ou enn koudme, se enn nimero dous sa. Pou kisannla sa nimero la? Se ladam ki pe ed mwa. Ladam ki pe ed ou la. Ou dakor pou donn sa nimero la, ou? Wi, dakor. Sir? Wi. Ale, right. Non, atansion, ariv enn zafer. Wi, ale, right. Ok. Savedir, si dimoun anvi avoy enn ti larzan, pou avoy lor sa nimero la. Sa nimero la, se 58 09 54 32. Ou redemann nimero la, mo pou met li lor post la, koumsa, maximum dimoun kapav ed ou. Me li difisil pou, koumadir, enn dimoun res dan sa kondision la. E mo redir ou, nou pa la pou fer piblisite lor ou latet, nou. Konpran? Mo tousel mwa pou kapav. Mo kone. Me boukou kritik si, misie. Pou ena sa. Ou pou gagn, ou konpran? Ou pou gagn kritik, ou pou gagn seki bon, ou pou gagn seki move. Me personn pa viv dan ou plas, personn pa kone ki problem. Konpran? Seki dimoun pase kone ki li pase. Ale, right. Mersi boukou e mo dir mersi a misie la. Kouma apele? Misie Mike. Mo trouv ou'nn vini avek enn sak komision. Anmemtan, mo pe dir ou kot sa madam la pe reste, ou pe dir mwa ki mo pe rode. Mo dir mo pe rod tel dimoun, ou dir mwa zisteman ou pe al laba. Dir la, ou'nn pran mwa lor moto, ou'nn amenn mwa isi. Mersi. Me selman, pa par azar mo'nn zwenn ar ou. Ou'nn trouve mwa nou'nn zwenn? Sa misie la, ofet, mo ti pe rode partou kot sa. Misie la inn trouv mwa, li, zisteman, ti pe vinn la, li isi. Ou ena enn dernie mesaz, madam? Vinn ver nou, silvouple, nou pe bizin ed. Mo'nn fer sa rezo sosio la pou ki nou gagn ed, me pa de problem, silvouple, parski mo kontan mo bann zanfan. Definitivman, me pa de problem, silvouple. Vinn ver mwa. Vinn ver mwa. Pa bizin ou sipliye personn. Pa bizin ou sipliye personn. Nou genuine. Non, pa sipliye. Non, ti kapav manti, manti, manti. Sa fam la kouma, fam la kouma. Defwa la. Fam la kouma ete. Ou kone, a sak fwa ki nou interview enn kikenn ki dan dife, pou ena lezot pou dir ki, par exanp, ou koumsa, ou koumsa. A sak fwa ki nou pou zwenn ninport ki dimoun, sak dimoun ena enn problem diferan. Wi, ena enn problem diferan. Ena pou dir kouma sa madam la pe koz manti, lot pou dir sa madam la koumsa, koumsa. E kan nou gete, lot dimoun ki pe koz ou koze la, li osi ena pli pir problem. E pa zis sa, kot limem, deza bizin pas balie, li pe rod pas balie kot so kamarad. Ou konpran, tousala ena. Ou ena ou problem, lot dimoun ena pou li, tou dimoun ena pou li. E tou dimoun ena defo. E tou dimoun ena enn zafer ki zot inn fer, me selman zot per pou dir ki zot inn fer. Alor, zot tou ena defo, pa bizin vinn tir defo ar zot kamarad, pandan ki zot mem zot deza pa bon. Konpran? Pa bizin souy, pa bizin ou plore. Korek sa. Ase? Pa bizin ou plore. Seki anvi ed sa madam la, li fer li, par lavolonte seki lao la. Seki pa anvi, pa fer li. Dan plas pou fer enn ta palab, plito swa ed madam la, swa pa ede, enn ant lede. Mersi tou bann kamarad, sete Darren avek zot, e mo'nn explik zot enn tigit kot madam la reste, zot kapav reget video la depi komansman. Seki anvi fer li, li fer li, me personn pa forse. Mo met tou bann koordone madam la, seki anvi pran kontak ar li, me pa bliye, pa ignor personn, pandan ki oumem ou deza ena enn ta defo, pa ignor okenn dimoun. Se pa ou mo pe dir, enn dialog global sa. Alor, li inportan ki bann Morisien konpran zafer. Noumem nou deza ena enn ta salte dan nou salon. Alor, pa esey tir salte dan salon ou kamarad. Mersi zot tou, mwa mo pa ignor ou ditou. Me zisteman, bann madam la avoy enn larzan la, mo kit sa ou. Korek? Ale. Vwala bann internot, e mo'nn explik zot kouma kot madam la reste. Mo revinn get ou la, madam. Mo pou zis montre bann internot kot sa bizin pase. E savedir, li enn tipe dan bwa. E normalman, ena de zanfan, normalman, li, me so bann zanfan la pa la. Inn kit zot kot enn fami ou, mo pa kone kisannla. Me inn kit zot kot enn kikenn. Parski mo trouv zot soulie, zot linz tou laba. Vwala enn tigit. La, li lav so bann linz la, lor ros la. Li lav so bann linz, fer so bann zafer, kwi so manze la mem. E, bon, si, li inpe tris, tou sa. Mo pa ziz personn. Laba, zot trouv pon Nicolet. Zot trouve la, pon Nicolet. Li pa lwin, zot fini kone. Right, li mari fasil, pon Nicolet la. Zot vinn drwat, drwat la, zot fini gagn li. Right, vwala kondision dimoun pe viv aster. Si sa kontign koumsa, dan kelke zane, nou pou trouv enn lot bidonvil ki pou pran form, li pou ale mem, li pou pli anpire. Alor, pou mwa personelman, mo demann bann otorite, trouv solision. Bizin enn sant kot kapav akeyir sa bann dimoun la. Bizin enn plas kot kapav fer zot reste, pa kapav les dimoun dormi deor koumsa. Bizin enn plas kot ena tretman, ki li ladrog, ki dan ninport ki sirkonstans, se bann viktim de ladrog. Right? Mo pa pe dir madam la droge, me mo pe koz an zeneral. Bizin ena omwin enn plas kot kan enn fam ek so piti, li gagn met deor, li kone kot sa li pou al reste. Li pa vinn dormi anba larivier, li ranz enn latant, li reste. Bizin ena omwin enn plas maximum kot enn dimoun kapav gagn lakey. Le gouvernman, seki ti bizin met an plas, se sa. La, zot inn koz lor zafer ladrog, parski mo ti evok sa plizier fwa, kot mo ti dir le gouvernman bizin met enn sistem an plas pou ed bann dimoun ki dan ladrog. Se bann viktim de lamor, sa. Right? Zot pa'nn fer sa koumsa, zot. Enn problem inn pase dan zot lavi, inn gagn ladrog dan porte, inn konsom sa, inn gagn bon, bon inn fer mwa bliye mo sousi, inn abitie, inn konsome, konsome, pa pe dir pou madam la, mo pe dir an zeneral. Bliye, bliye, bliye soufrans. Aster, sa bann baron la, zot, zot pe mont lakaz, sato, bato, loto latet. Twa, to pou res ayer mem, to pa pou ena nanye, twa. Alor, sa madam la, mo pa konn so sitiasion, linn rakont mwa inpe, bref, mo pa pou expoz so lavi prive, me linn rakont enn ti bref listwar. Li ti deza pas lor enn rezo sosio oparavan. Bon, so problem pa finn rezoud, li finn res la. Parfwa, seki li pe dir, taler la, li ti pe dir, li al demann enn tel enn ti bout dipin, enn ti isi, enn ti laba. Zot refize, zot dir li, "Wi, to bizin donn sa pou mwa, to bizin fer sa pou mwa, e mo donn twa." To rapel, mo pa soz, me mo lir Labib. Ti ena enn madam, kapav zot pou kone dan listwar Labib, ti ena enn madam, ti enn prostitie. Ti apros ar Bondie, ti dir li, pa kone ki ti dir li, me Bondie dir li, "Mo pardonn twa." Bann la ti pe avoy ros lor li. Kapav sa pou fer zot repans enn zafer. E mo espere zot konpran ki mo rod dir zot. Me mem sa, Bondie ti pardonn li, mem li ti enn prostitie, mem li ti enn dimoun dan ladrog, mem li ti enn dimoun ki pa dan ladrog mem, pe inport ki dimoun li ti dan problem, pe inport kot sa, Bondie ti touzour pardone. Alor, nou pa kapav deklar pli kone, nou bizin, on va dire, be, li dan enn problem, be, nou kontign anter li plis, nou reanter li, nou remet li anba, kan li pe vinn, nou pous li, nou fer li ditor, be, zame nou pou arive koumsa. Mwa, mo pa anvi esper enn dimoun res sa la. Be li kouma ki nou pou fer? Mo pena pouvwar, mwa, ki mo pou kapav fer? Mo pa eli, mo pa nanye, mo pa depite, mo pa minis, nanye. Fode zot vinn gete zot mem. Enn dimoun viv kouma? Ay. Sa madam la kot pe reste bann la? Tou dan zot lame, zot ena pouvwar, dimoun inn vot zot, ar lamour prop nou inn vot zot, donn zot pouvwar, donn zot sazes, donn zot tou dan zot lame. Zot servi zot pouvwar pou tortir dimoun, zot servi zot pouvwar pou fer malsin, hein? Zot servi zot pouvwar pou fer travay sal. Servi ou pouvwar pou fer bon travay, frer. Servi ou pouvwar pou tir ti dimoun dan dife. Sa ki apel enn bon travay. Servi ou pouvwar pou fer seki bon. Konpran? Wi. Pa pe zour zot, me se gras a nou ki zot o pouvwar zordi. Si pena nou, pena zot. Si pena ti travayer, pena zot. Konpran? Se lepep ki pey zot. Konpran? Boukou milion pe depanse, lotel pe pouse kouma sanpignon. Dimoun pe dormi deor, partou pe pouse kouma sanpignon, dimoun pa kone kot pe al reste. Pena okenn platform sosial kot bann malere kapav exprim zot. Ah, li droge? Ah wi, les li mor. Ah, linn sot dan prizon, li pa pe gagn travay, les li mor. Pena okenn aksion ki bizin. Pena okenn ONG, to pa trouv personn. Me les kouma enn fam gagn bate, ah, fam bati vini, lot vini, lot ONG vini, ah, drwa de la fam. Fode gete kouma zot fer palab. Kan dimoun dan dife, enn lamizer, lot, to pa trouv personn. Kouma enn zanfan gagn bate ouswa enn tifi viole, ah, to trouv tel ONG vini, to pa kone ki nimero, ki ONG sa, zame to'nn trouve, to trouv zot aparet. Me la, la, kan madam la, la, personn pa vini. Oh, si madam la ti enn zoli madam la, ki ti pou arive? Ti pou ena enn ta dimoun ti pou la, la. Sorry, hein, se vre sa, se enn verite sa. Sa, si ti enn zoli madam, tousel, selibater la, tou dimoun ti pou vini la. Hein? Si ti enn zanfan miner sa, enn tifi miner, tou dimoun ti pou vini. Si ti enn garson miner sa, zot tou ti pou vini. Se sikolozik sa, se enn verite sa. Zot ti pou vini. Zot pran kas, zot fer enn ta zafer, konstrir gran, gran trik. To pou mor, to pou kite tousala. Hein? Ah, madam la, la dan dife. Personn pa trouve la. Ok. Kone, zot gete zot. Nou pa kapav ziz nou prosin. Nou mem nou deza ena enn ta defo. Konpran? Nou mem nou deza ena enn ta defo. Nou pa kapav dir sa, mo pli bon ki li. Mwa, mo fer sa. Savedir, madam la dan dife, bizin les li mor. To konpran la? Les li mor. Get madam la, get li la, la. Les li mor. Nou, nou dor bien, nou dormi dan aircon. Ah, get madam la, la. Get li bien. Les li mor, les li viv. Savedir mem pou manz lapia, pou dormi dan bwa. Korek sa. Tou va bien, non? Feel good factor, bann la dir sa, non? Un feel good factor. Se sa ki bizin fo montre o pei. C'est ça qu'il faut que les gens de l'extérieur de l'île Maurice voient ça. Même l'île de la Réunion, même la France, il faut qu'ils voient ça. Il faut que, quand vous faites de publicité pour l'île Maurice, il faut qu'ils montrent ça aussi. Il faut montrer la dictature, la répression. Il faut montrer aussi quand les gens vivent dans la merde. Vous voyez ? Ça aussi, il faut montrer. Il faut montrer quand vous faites la pub pour les hôtels, les belles plages et tout ça. Il faut montrer tout ça. Il faut montrer les gens comment ils vivent à Maurice. Il faut montrer tout ça. Il faut montrer comment vous torturez des gens, comment, par exemple, vous faites, par exemple, la pression sur des travailleurs sociaux, la pression sur des journalistes, la pression sur d'autres gens qui combattent pour la bonne cause. C'est ça la vérité. C'est cette vérité qu'il faut montrer. Pourquoi vous montrez pas cette vérité ? Pourquoi vous la montrez pas au monde pour voir ce qui se passe à Maurice ? Il faut montrer tout ça. Pourquoi vous la montrez pas ? Vous la montrez que des belles hôtels, la vie en belle, la vie en rose, tout ça, magnifique, les grandes surfaces qui poussent comme des champignons. Ben, il faut montrer ça aussi, comment les gens ils vivent ici à Maurice. C'est ça qu'il faut montrer. On se la pète dans toutes les radios, on se la pète surtout sur toutes les chaînes internationales, on se la pète tout le temps. Mais il faut montrer tout ça. Il faut montrer tout ça, comment les gens ils vivent ici à Maurice. Ouais, faut montrer tout ça, les Réunionnais qui regardent à moi là. Faut partager pour voir. Faut montrer aux gens, au monde entier. La Belgique, la France, au Canada, les Américains, faut montrer tout. Montrer ce qui se passe ici à Maurice. C'est pas seulement cette dame-là, il y a plusieurs. De jour en jour, il y a des gens qui dorment dans la rue. Et ça augmente de jour en jour. Il y a même des jeunes. Vous avez vu la dernière fois. Il y a même des jeunes, il y a des années et des années, ça empire. Mo ti dir zot sa. To rapel komansman kan mo ti fek fer mo travay sosial, mo ti dir zot, zafer la pou vinn pli grav pou ale. E dayer, sa koumans la. Sa pe koumanse la. Tou zafer monte, lavi ser, lot. Pena nanye pou nou. Kouyonn sa nana, donn enn ti minn bwi sa nana, donn enn bouyon bred, mo pa kone mwa, enn zafer, donn sa nana enn boutey rom, fini, fini bliye so sousi li. Donn lot la la enn ti soz, enn ti take briani, donn de trwa bis piknik, al promne, fini bliye. Konpran? Be kontign viv koumsa mem, sakenn pou li, Dieu pour tous. Be nou gete kot sa pou amenn nou. Right? Mo dir zot mwa. Ansam nou kapav fer enn zafer, me tousel nou pa pou kapav. Konpran sa bien, mo la mem fini dir twa tou. Konpran? Be kontign asize gete, kontign dan zot kwin koumsa, get pep la mor, tigit, tigit dimoun pou ale enn par enn. To pou trouv lot la deor, sa la pe mor, lot la pe isi, lot la pe laba. Pei la inn devinn balao. Mo nepli rekonet mo pei, mwa. Konpran? Nek pibliye enn zafer sangat lor rezo, ou get zot kouma bouze. Pibliye enn zafer sangat lor rezo la, ou get piblik kouma kontan, zot happy. Ayla, verite, bann dimoun ki pe viv. Sa personn pa kone sa. Ala li la. A so ti toutou ar li. Li mem li mor dan so sagrin. Li mem kone kalite problem li pe ramase. Get so ti lakaz la, dan enn bwa. Nou retourn a lakaz de pier. Hein? Zot gete zot, mo met nimero madam la, ek enn nimero Juice inn done, seki anvi donn li, donn li, personn pa forse. Get kot madam la reste. La, li res la. So latant la, to mont lao laba, to al dan lasam la, sa lot misie la, li vinn kit komision pou sa madam la. Laba, madam la dormi. Right? To mont, to bizin mont lor later la, la. E laba li reste, sa lot madam la, li vinn donn li koudme. Li mem li kwi, li mem li bwi, li mem li tou. Be, vwala enn tigit. Dan kelke zane, ou pou trouv enn, tousala ou kapav trouv sa plin lakaz dan kelke zane. Si dimoun kontign pas mizer, be, samem pou arive. Problem dan Moris, sakenn tir defo ar so kamwat. Samem ki problem isi. Dan zot salon mem deza ena enn ta salte, zot pe rod tir dan zot kamwat so salon. Konpran? Koumsa mem sa, non? Tir defo ar zot kamwat. Nimero 1, sangat, sa zot kontan. Pibliye enn zafer sangat la. Nimero 1, ou tir enn foto, mo pe get sa, tir enn foto enn souvetman enn madam, ou poste sa lor Facebook, ou dir, "Wey, ramas to zafer." Viral. Ou pran tir enn foto, ou pe bizin dimoun dan dife, pe bizin ed li la. Zero aksion. Pa trouv personn, pa tann personn. Me reflesi ar zot mem. Reflesi zot mem ki zot anvi fer. Di 2023 la. Dan kelke zane ankor, mo pou rakont mem speech la. Pou ale mem sa, pa pou sanze sa. Pou ale mem sa. Tou lane pou ale sa. Li dir twa koumsa, li pou eradik lamizer. Baratin sa. Li pa pe eradik lamizer, li pe plin so pos plito. Me kontigne ankor kelke zane, zot pou trouve kouma nou pou viv kouma lisien dan sa pei la. Me kontigne koumsa, hein. Right? Nimero madam la, seki anvi pran kontak ar li, li pran. Seki ignor dimoun, li res kot li. Me seki anvi fer li, li fer li par lagras di Segner, par lagras seki lao la. Right? Ninport ki Bondie zot priye, mo priy parey kouma zot. Mem ninport kouma madam la apele, pa fer nanye sa. Seki anvi fer, fer li. Mersi tou bann kamarad, share video la, partaz li avek zot bann kamarad. Bann dimoun ki anvi vinn get madam la, zot vini, me personn pa forse. Mersi.